Kalahngan en Koht, kalahngan kihong Kauno, rahnwet e ketin mweidohng kitail en pil ehu pwurodo pohn live, pwe kitail en ehukipene mahsen en Kauno. Kitail kapakap. Maing Kaun Sises, kalahngan en komwi. Kapinga mwaromwi sarawi, kalahngan kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak. Popohl en Kauno wasa koarusie, pohn sapwellimomwi kapikipik koaros me pohnese komwi. Maing, iei kapakap, oh Lord God, komwi en ketin kalaudehla at inangih, at wehwehki, at men rongorong, kasukuhlki, medemedewe, oh wekiong. At mour en weksang dihp oh wekiong kupwuren Koht. At mour en kaperenih komwi ni at wie momour, ni duwen omw ketin kisakisakin kit esingek en mour. Kaidehk kit sen momour seli mwohmwi, ahpw sen momourki mour me komw ketin koasoanehdi oh kupwurperenki. Se kapwurehiong komwi at kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, Ngehn Sarawi kasukuhlih kit. Sohte at wehwe, komwi me sapwellimaniki mehkoarusie. Se kapinga komwi, se kapwurehiong komwi at kaping. Mwaromwi kalahngan Kaun Sises me wia at Kaun, at Sounkomour. Amen. Amen. Well, I pahn doulahr, I pahn doulahr oh ehukihong kitail wasahn wadawad pahieu en me langadahr mwohn mwohtail, Kaudiahl 2:20. Ahpw iet me I suwediki rehmw: Omw kin mweidohng Sesepel, lih me kin kahski dene ih meninkeder en Koht. E kin padahkihong oh katawa ahi lidu kan pwe ren nenek oh tungoale kisin tungoal en dikedik en eni kan. Okay? Me wasahn wadawad e kohsang, komw nek wadek mwuhr, ahpw wasahn wadawad e kohsang ni mwomwohdiso kan me Kauno uhwong. Eri, dahme mahsanih wasa, soukohp likamw ni atail wie kaskasukuhlki dahme Pwuhk Sarawi mahsanihki duwen soukohp likamw. So, soukohp likamw, ehu character de ehu wiepen ah mour me kitail pahn kasawihki soukohp likamw. E mweidohng Sesepel. Okay, Sesepel nan, Sesepel e wia lih emen me ngehn saut doadoahngki. Okay? Ngehn saut doadoahngki. Okay, kitail kin kilangete lih ma Kauno ie doadoahngki, atail kahdaneki Sesepel. Ahpw soh, wahn mouro me pahn kasalehda ma ngehn saut me wie doadoahngki, de Kauno me wie doadoahngki. So nan wasahn wadawad dahme Sesepel kin wia, e mweidohng aramas, e katowehkin irail ren wie dihp, dipen nenek, de pwongih dikedik en eni. So ngehnen Sesepel, Sesepel, komw nek wadek nan Kadehde Mering duwen ah kamwomwala tohndoadoahk en Kauno kan. Okay, oh kasukuhlki mehkot me sapwung. Komwi oh ngehi pwe kitail en rong nan atail mwomwohdiso, atail wasahn kaudok, ngehnen Sesepel e pil kak mi rehn ohl. Okay, ngehn ieu mwo, kaidehk aramaso me kitail koasokoasoia, ngehn. Ngehn me kakaun aramas meno. Ma e mweidohng aramas en wiewia dihp nan wasahn kaudok, de pil nan mwomwohdiso, de nan peneinei, eri ngehno, ngehnen Sesepelo mihmi rehn aramaso. Ma ngehi moangen peneinei, ngehi pahpa men de ngehi nohno men, kamwakamwaitohng nei seri en wiewia dihp, de ahi pwukoa apwahpwalih mwomwohdiso ahpw pil pohn sowa. Okay, kitail kak confront, kitail kak aramas de nsensuwed pahtail, kitail wehwehki dahme re kin wiewia, mweidohng, mweidohng, mweidohng. A ih soahng ka me mahsanih. Okay, ih soangen ngehn akan me anahne mwekid pwehki e uhwong kupwuren Koht. E uhwong kupwuren Koht. Kauno e limpoak, ahpw e sarawi. So limpoak wehwehki e poakohng kitailehr. Komw sohte anahne mwahu pwehn poakohng komwi. Nan atail suwed pwon e poakpoakei kita. So ni atail alehda sapwellime kalahngan, kitail solahr pahn men kamwakamwait dihp. Dipen nenek, dipen pwongih dikedik en eni, mehkot ieu me uhwong kupwuren Koht, kitail pahn soik, oh kitail pahn wiahiong aramas akan, atail peneinei, de tohn mwomwohdiso, aramas akan me kitail kin patohng, kitail pahn men kawehwehiong irail. Kaidehk kamwakamwait. Okay, so ih limpoak en mwo. Ih limpoak me Kauno pahng rehtail ma kitail pahn kamourala aramas. Pwehki kitail padahkihong irail mehkot mwahu. A ma kitail padahkihong irail mehkot mwahu, a re kailongkin kitail, arail pilipil. Ahpw kitail poakpoake irail, so kitail pahn sohte men kamwakamwaite arail soutar ko, kitail pahn men ndahng irail pwe ren esehda irail koluhla, pwe ren kak ahneki mour. Taman me Koht limpoak, ahpw e sarawi. A pahn doadoahngkihte aramas me pahn men mour sarawi. A pahn kauwehla, a pahn kamwomwala aramas me mwadmwadongki dihp. Mwadmwadongki dihp. Okay, so keriaun scripture me iei Deuteronomy. Deuteronomy 13:3. A kumwail dehr nsenohki de tehk aramaso, pwe Kauno amwail Koht ketin wie doadoahngki ih pwehn song kumwail, ma kumwail kin poakohng Kauno sang nan kapehdamwail kan oh nan ngenomwail kan unsek. Dahme koasokoasoia wasa? Okay, aramas kin pil kahrehda atail luwet. Okay, aramas Sehdan kin doadoahngki. Ahpw Kauno pil kak mweidohng. Pwe Kauno mweidohng atail kahpwal akan pwe en kak rong ma kitail pahn poakohng ih loalloalopwoat kohwei, de sapwungen aramaso pil oalohda atail pahn kesehla atail pwoson. Ehu dahme Kauno mweidohng me sansal ong kitail tohn sampah pokon ansou wet iei soumwahu corona. Kauno mweidohng. Okay, soumwahu sangete ni tapio kohkohdo I koasoiaier me pwihn en one world government, pwihn me pilipilahn en kaunda sampah. Re men wiahda soumwahu, soumwahu aramas wiahda. Kaparapeseng nan sampah, irail pwakiekihdo arail agenda, ken ale doh, ken ale soahng kan me re pilahnehdi me re pahn kaunda sampah. Ih me kitail wie kapakapki, kitail wie kapakapki pwehki Kauno en kapwandehla, kitail mwahngiher ma pahn wiawi. Okay, nan Kaudiahl 13 koasokoasoia duwen aramas ah pahn pil tipla. Okay, mwohni pahn wilialihda, tip pahn wilianda mwohni. A pahn cashless society. Kauno pahn mweidohng Antichrist, a pahn kaunda sampah. Wehi ka pahn miniminpene oh uhwong sapwellimen Koht aramas. Kahrehda I kangoange kitail souleng ka. Irail men kitail uhpene waste time. Uhpene waste time. Ahpw kitail pwungla mwohn Kauno ni atail koluhla wiliakapw oh kapakapki Ngehnen Koht en tiada pohtail. So, kapwuredohng nan lesson, nan Deuteronomy 13 koasokoasoia, ma aramaso de pwihno pil wiahda okot me, a Kauno pil mweidohng, me I koasoia duwehte corona, tetohn ngehn saut me wiahda, aramas me men kaunda sampah wiahda, Kauno mweidohng. Kauno sohte wiahda corona, ahpw e mweidohng. Pwe dahme wia? Mwomwen ngehn saut, mwomwen dihp, kipehdi sampah wasa koaros. Nan Amerika te, mahso re kak rokrongki seli sarawin Sehdan, ahpw ansou wet soh pwarosos. Okay? Sehdan church. Okay? Pwopwoud, ohl oh lih, kamseri, millions and millions en seri kamkamala. Soahng koaros me uhwong kupwuren Koht. Duwehte ma kitail pahn koasoi pohn ahlen, koasokoasoia limpoak en Koht, re pahn mwohl pwe kitail koasokoasoia padahk en kailok. A ma kitail koasokoasoia abortion, ahpw sohte me uhwong pwehki ih duwen kiewek en mwehi. So Kauno mweidohng soumwahu pwehki kapirada nan ngehnen souleng kan, souleng me meir, a Sehdan tang seli wiewia widing. Okay, kalkalowehdi me tohto pwe ren kohla nan hell. Pwehki kahpwal en corona leledo pohn aramas tohkala, okay? Wehi, kitail akan me kin wadawad Pwuhk Sarawi, kitail wia kin teio konda me imwin sampah pahn wiawiher ma kitail sohte pwourda wia mehkot. Okay? Eri ni atail pahn pwourda wia mehkot, Kauno mweidohng kahpwalo pwe e men rong ma kitail poakohng ih sang nan atail mohngiong. So nan kahpwal me kitail lella, okay, I pahn kehlailla. Okay, I pahn iang edio mehla. Okay, ih me kin wiawi. Kohkohdo. Kumwail akan me ieiang kiht kapakap, Okay, kitail wie kapakapki, Kauno en kapwandehla. Kauno kak kapwandehla, pahn karonge atail kapakap akan, kapwandehla mweidohng Antichrist en kohdo. Okay, kitail men papah Kauno itar. I rong seli, diren ahi peneinei pahn mehla, I saik kalohkohng irail. Okay, so ih me kitail kapakapki kupwuren Koht. Eri ansou me kitail pahn aktikitikla kapakapki kupwuren Koht, Kauno pahn karonge. E mahsanih nan Keriaun Chronicle 7:14, ma kumwail pahn kapakap, sohpeisang dipamwail kan, a pahn karonge sang nanleng, a pahn kamwahwihala sapwatail kan, a pahn mahkohng dipatail kan. Kamehlele me ih me wiawi, ih me wiawi. Ni atail irongala duwehte nan Amerika, nan government, wiahkin tohto pwihn en Sehdan promote arail widingen kaunda oh pil kaloke sapwellimen Koht aramas. Wiahkin tohto ngehnen imwin ansou, wiahkin tohto tiada pohn aramas ren koanda wasa, pirida, poadpeseng. Eri, okay, I kin message dohng ie, a Jackie, koasokoasoiahte Pwuhk Sarawi, ke dehr koasoia politic. Okay, soangen souleng ka ignorant. Ngehnen ignorant mahsen en Pohnpei duwehte soukautih, maskun. Omw pwukoa, ahi pwukoa kapakapki atail leader. Okay, kapakapki atail leader, pwe ma leader men me sehse Koht, kitail wie kapakapki Kauno mweidohng, pwehki Kauno men soutaroko en wiawi, pwe kitail en werwerlahng Kauno ipwsapahl, peki mahkki dipatail kan. So kaidehk kalokolok kan kin kohdohng kitail pwe Kauno men inenen kamwomwe kitaillahr. Tamataman nan Sohn 15. E kin trim, trim duwehte lipkadoki. Okay, lipkadoki, pwe kitail en masalpeseng mwahu. Eri Kauno doadoahngki kahpwal. Kauno doadoahngki kahpwal ong aramas emen me poakohng Kauno. Ansou me komw poakohng Kauno, kahpwal lel komwi, kahpwalo pahn wiahi komwi. Kahpwalo pahn wiahda omw kehlailla. Okay? E mahsanih re sohte kak mweidohng kasongosong me kitail sohte kak powehdi. Kahrehda ih me nan Deuteronomy koasokoasoia, kitail en dehr pwunodki soahng kan me pil, ma pil kohdohng kitail sang rehn aramas emen me patokohl, aramas emen me nein Sehdan, ahpw Kauno mweidohng, eri dahme kitail pahn dillapa, pahn kasalehiong Kauno atail poakohng ih, oh atail loalohng ih. Sohn 8:44. Kumwail kadaudok en tepel, pwehki iei ih samamwail, oh kumwail kin nantihong kapwaiada mehkan me samamwailo kin inengieng. Sangete ni tapio, ih sounkam aramas emen. E sohte kin miniminiong me mehlelo, pwehki me mehlelo sohte mi reh. Ni ansou me e kin koasoia likamw, e kin wiewiahte me e ahnlahr, pwehki ih likamw men, oh pil semenen soangen likamw koaros. Character en Sehdan, likamw. Okay, character, character duwehte wiepe de audepe, de easy, likamw. Kahrehda komwi oh ngehi souleng, kitail mweidohng Krais atail mour, likamw pahn doh mehlel. Okay, ma kitail wie pinipinohngte nan perenki likamw, perenki wiahda likamw, likamw koaros kohsang rehn ngehn saut. Kitail anahne koluhla, wiliakapw, kapakapki mour kapw, mour en powehdi. Likamwo solahr pahn wia ahnepatail. Ma kitail pahn souleng ahpw diren likamw, ngehn saut, nein tepel, ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Okay? Eri, soukohp ni oaralapen me I koasokoasoia pwehn dokehki wasahn wadawado. Soukohp likamw. Me mehlelo, e mahsanih me mehlelo sohte mi reh. Ia me mehlelen? Kaun Sises wadohng kitail mehlel. E mahsanih ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Ih me kahrehda atail tiahk, atail kamehlel, e tangatang likin mour en Krais, likamw mwo kan, pein nan aramas. Mehkoaros me Krais, oh wiepen Krais, audepen Krais, dahme Pwuhk Sarawi mahsanih me kadehde Krais, ih mehlel kan mwo. Liki, likamw. Okay? Seremaia 23:14. Seremaia 23:14. Ahpw kilangehr soukohp en Serusalem kan, me re kin wiahda suwedsang pwe re kin kamwahl oh wiahda likamw. Re kin sewesehki aramas akan en wia me sapwung. Eri sohte me kin tokedihsang wia me suwed. Ong ie irail koaros rasehng mehn Sodom. Re kin inenen suwed duwehte aramas en Komora kan. Okay, nan Pwuhk Sarawi, Sodom oh Komora e lel one level en dihp ieu me Koht solahr kak tolerate, tolerate duwehte kanengamahiong. Uhdahte kadarodo sinieisang nanleng, isikala. Okay, isikala. Eri mwohn ah ketin wiahu, kitail pahn wadek Abraham koasoia, Maing Koht, ma komw pil pahn diar aramas mwahu limehk wie kapakap, komw pahn pil isikala? E koasoia, e pahn sohte isikala, ahpw e sohte kak diar. A koasoia, a pahk limmen. E sohte pahn isikala, ahpw e sohte kak diar. A siliak, kohkohdi oh lelehk, Kauno mahsanih, ihte ma pahn isikala pwe e sohte diar. Kahrehda I kangoangei kitail. Okay, Kauno kin kesihnen pohn sapwellime mahsen. Tehtehn ma I pahn koasokoasoia wehin Pohnpei. Wehin Pohnpei ihte me kitail ese pali laud, tiahk, oh religion, ngehnen un mwomwohdiso ahpw sohte ipwiki Krais. Ma I pahn koasoia ih me keieu dir rehtail mwo, eri wadki pali laud en kitail sohte onopada ahneki mour soutuk. A ma I pahn koasoia me kitail anahne aktikitik laud diren kapakap, ei maing, Kauno mahsanih e pahn karonge kitail. E pahn mahkohng kitail. Oh e pahn kamwahwihala sapwatail kan. Okay? Rahnwet, rahn teiko I eker, rahn 40, kaisihsol oh kapakap. Kapakapki Amerika, kapakapki Pohnpei. Okay? Ih me wia poahsoan en kapakap ka. Pwe eri rahn limau luo, usuhs pahn wiawi. Okay, rahn limau usuhs pahn wiawi, kitail eseier. Kauno pahn ketikihdo kalahngan, Donald Trump pahn kana. Ngehnen Sehdan pahn pil wie pepei, pwehki kitail mihmi nan imwin ansou. Kahrehda komwi oh ngehi poaden loulou, poaden loulou. God is for us, oh wie kakaun atail tungoal kapakap akan. Ma kitail pahn pwangahki kapakap. Okay, malaulau kin douda iang kapakap. Mwein kumwail ketin wie loulou, ahpw iei kapakap kitail pahn pwihn en sounpei kehlail. Miniminpene oh poaden kapakap. Kapakapki request me doke. Dahme mihmi mwohtail me kitail kak rongada nan ngehn me kitail anahne pelian. Okay? Ngehn keieu lapala me kitail anahne pelian rehn kitail mehn Pohnpei, uh mehlel souleng. Uhn mwomwohdiso. Uhn mwomwohdiso. Kaidehk ngehnen Koht mwo, ngehnen Sehdan. Kapingada, pingaping, imwintihti. Siai, ngehnen Sehdan mwo kan, kaidehk Ngehn Sarawi. Okay, Ngehn Sarawi kin wahdo limpoak. Ngehn Sarawi kin wahdo kaminimin. Ngehn Sarawi kin wahdo popohl. Ngehn Sarawi kin wahdo kupwuren Koht. Kitail pahn kilang aramas, sipala mehn ia mwomwohdiso me towe. Oh kitail pahn men doadoahk ong, kitail pahn men kohwei seli kalohk. Okay, kohwei seli kalohk. Pwehki dah, ma kitail sohte kalohk, kitail wie tiahk nan mwomwohdiso. Aramas akan sohte pahn mourla. Kitail kak kalohk pohn Facebook, kitail kak kalohk kohseli Bible study. Kitail anahne ahneki mission minded. Kitail pahn tamataman me Sises mahsanih Sahm Koht, Nah Koht, Ngehn Sarawi. Lel diren mwomwohdiso en Pohnpei, pil uhwong kasukuhl en pepdais kan. A ih soahng kan me kitail kasukuhlki. Soukohp likamw. Ma ahi padahk kan tangatang likin dahme Pwuhk Sarawi koasokoasoia, ngehi emen soukohp likamw. Okay? So iei ahi kapakap, kitail pahn ese me ngehn. Ngehn adang kitail pwe kitail en dehr kamehlele mahsen en Koht. Kitail en kang rong lahpo pwe ih ehu tohn mwomwohdiso. Okay, ma ih ehu tohn mwomwohdiso, a padapadahngki mahsen en Koht, ih me I kak koasoiki ma I ipwsapahl. Ma I sohte ipwsapahl, I koasokoasoun aramas. Okay? I koasokoasoun aramas. Nan Keieun Korint 2:14, natural man. Natural man wadki sohte Ngehn en Koht loale. Mehkoaros me pid Kauno e mwahliki. Diren, diren tohn souleng en Pohnpei, diren aklapalap, diren pohnmwahso. Ihte me kitail ese, pelian oh kailok, ngehn mwo kan. Kitail anahne koluhla. Kitail anahne keieu kapwurehiong Koht atail mour, a keriau a kitail ahpw kak papah ih. Ma kitail sohte kapwurehiong Koht atail mour a kitail wie papah ngehnen Sehdan, ngehnen soukohp likamw. Ih me pahn wie doadoahk a kitail pahn lemleme me Koht. God's ways are different. Pein ih mahsanih, wiepe de ahi kamehlel. My ways are different from your ways, okay? Kupwuren Koht, wiepen Kauno weksang kitail. Kitail sohte ipwidihte ese. Kitail kin miniminiong ih ni ngehn, a kitail ahpw kak ese. Kitail kapakap. Oh Maing Siohwa Koht Kaun lapalap, se poaridi sang komwi. Se kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen. Mahmahsendohng kiht, panapanawih kiht, wiewia kiht, se anahne komwi. Se anahne sapwellimomwi sawas, Ngehn Sarawi. Komwi en ketin apiwei sang, kapeiwei sang, kihwei sang kiht soahng koaros me mwoasen ngehn saut, soahng koaros me sohte kaperenohng komwi, a ketikihdo mour me komw ketin pwoula pwe se nahnki. Se kapwurehiong komwi at kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour. Amen.